أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 5 tarík, 12 mac, 2025. Onorar muúntu duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur modé Arakan Rohingya Salvation Army loiyaré Mog bagi loiyaré maramari ódde, ar dase Rohingya koumor bútore noya noya guruf ókkol uçíyaré Rohingyar hókolla buliyaré beca beci mehénnot kucíc ókkol gorí zaiba foré ódde, híndor babote kessú hotá hoiyúm. Aró dase Bangladecór de ar Bormar bóutari elakar mazé ziín Mog bagi ókkol asé, híine dase ziín estániyo manúic ókkolor guru sóol ókkol asé, híinoré dase nuksan goríbolla buliyaré, hítarar guru sóol ókkoloré dase dóri dóriyaré há feladde héndilla kessú hóbor, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé dase din bodin Rohingya koumor mastor ókkole, dhaktor ókkole, alem ulama ókkole Rohingya koumolla buliyaré mitin ókkol, boithók ókkol goríyaré dase Rohingya koumoré Arkanor zobinor mazé dase Rohingya koumor hókolla buliyaré kucíc gorá foribó de héndilla dase Rohingya koumor torfóttun boyan ókkol dedde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase Segedeng mun er mazé dase military loiyaré dase Mog bagi ókkol loiyaré beca beci maramari ónor duara beca beci Mog bagi ókkolor mout óiye de, beci beci Mog bagi ókkol moijje hoódde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí dase foila cúrur mazé ziín Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r mujahidin asé, híine dase din bodin Mog bagi ókkol loiyaré, musolmanor ducmon ókkol loiyaré Arkanor zobinor mazé Rohingya zatir hókolla buliyaré din bodin lorai ókkol goródde, din bodin mukabela ókkol goródde, Allar rastar mazé jong ókkol goródde, onora fottí zone deikkó, Allaré razi goríbolla buliyaré Arkanor mozlum koumoré dase Rohingyar hókoré dase Rohingyar átor mazé foóñsai dibolla buliyaré. Toi hás gorí yiántun uggúa goto hailla de aziyar bútore uggúa Mog bagi loiyaré dase zibá maramari óiye hoódde asé Mongdur uttore, Séñati fuainde zanaiyé de. Híbar mazé dase Mog bagi ókkol tin sair zon foijjonto gáil óiye, ar dase ek zon foijjonto kiliyar mori giyé, héne hér Séñati fuainde hoiyé de daházar, alhamdulillah. Toi hás gorí dase añárar mujahidin Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun honó nuksan no, ek zonor dó gáil no hén hoiyé de daházar. Ar dase só fañs zon foijjonto Mog bagi ókkol dase hítarar zanoré basaibolla buliyaré dái óiye hén hoiyé de Séñati fuaindor torfóttun hoiyé de daházar. Toi hás gorí aró Rohingya koumor bútore dhoilla dhoilla noya noya guruf ókkol uçédde, ín kiyólla uçédde, ki goríbolla uçédde? Toi dase Rohingya koumor torfóttun noya noya guruf ókkol ziín uçédde asé, hítarar torfóttun elan gorédde daházar de. Toi dase hítara dase Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér hoódde daházar, zibá ARSA, Islami Mahaz, ARA, toi híin dase age niyeli de guruf, yá dase areggúa noya guruf aiccé. Toi dase yá zibá noya gurufe dase Rohingya koumor hókolla buliyaré ham gorér hoódde asé, zibá híbar nam óilde RDF, híba. Toi hás gorí zibá niki noya guruf uiththé buli hoiyaré asé de nam, híbar nam óilde RDF buli hoiyaré nam diyé, híba dase ARSA loiyaré dó taalukat asé, héne hér hoódde daházar. Toi hás gorí ziín tinte Rohingya koumolla zodi Rohingya koumor bodola loibolla uiththé de óile, ar zodi Arkanor zobinor mazé musolmanoré kotol goijjíl de, zulum goijjíl de, híinor bodola loibolla uiththé de óile, oboicói añára sabac zanai. Toi hás gorí añárar fottí zonor moksús óilde, fottí zonor dase mein thíkana óilde Arkan. Toi hás gorí ziín ARSA r mujahidin asé, tará Arkanolla kucíc gorédde, Arkanor maa boinindor izzotoré basaibolla kucíc gorédde, Arkanor zobinor madrasa, Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa ókkol ziín fura di félaile híinoré dase bolondo gorí kúla mela gorí aré dase Rohingya koumor fuaindóre dini cíkka ókkol di faribólla kucíc gorédde. Toi onorá zodi héndilla kucíc goródde óile onorálla yó añára fottí zone dua gorim incáallah. Toi onorá yó ARSA r fúañti sáñt diyaré zodi ettefak óiyaré zodi Arkanor zobinor mazé lorai goródde óile, jong goródde óile, oboicói onoráre yó koume soport goríbo incáallah. Toi hás gorí dase dhoilla dhoilla gurufór báiyaindóre añára onurut gorír, ARSA r fúañti sáñt diyaré ziín mujahidin ókkol asó onorá, fottí eggúa parti uiththó de mujahidin, ziín Allar rastar mazé cóhid óibolla, Allar rastar mazé dase cúde Allaré razi goríbolla zodde onorá. Héçe dase fathá fathi goríyaré ekzon loiyaré ekzon ektelaf óiyaré zodi onorá zogora bazodde óile, fitna fasad goródde óile, híyanor mazé dase onorá dase Allar hañsé juab di no faribá. Hás gorí dase Rohingya zatir hókolla buliyaré zetuwá guruf asó, zetuwá parti asó, ettefak óiyaré ham goríba buli añára acá gorí. Toi aró dase Bangladecór edde Bormar bóutari elakar mazé ziín Mog bagi ókkol asé, ar Bangladecór estániyo manúic ókkol ziín asé, híine guru sóol falai de, hítarattún guru sóol ókkol Mog bagi ókkole sur gorí sur gorí loi aní aré dase zogora zogora há feler hoódde héndilla kessú Bangladecór bóutari elakar estániyo manúic ókkole zanai de daházar. Toi aró din bodin ziín niki Rohingya koumor guru sóol ókkol asé, híinoré dase Mog bagi ókkolottún beci issá hái óiye. Toi yar agor thaimor mazé ziín niki militari ókkol, ziín niki Bormar sorkar ókkol asé, zalem sorkar, híine dase Rohingya koumor dase sompottire dase suñsiyaré há felaiyé. Toi dase hás gorí ehón dase thaim ibár mazé Mog bagi ókkole Rohingya koumor gín háite háite yala Bangladecór estániyo manúic ókkol ziín asé, híinor gín háibolla buliyaré kucíc gorér. Kessú Bangladecór manúic ókkol beca beci ocánti perecani zahér gorédde asé. Toi Mog bagi iín aiyónor forolóti, Mog bagi iín aiccélóti, ziín Bangladecór bóutari elakar mazé bocóbac gorédde estániyo manúic asé, híin dase beca beci ocánti perecanir mazé asé hoódde daházar. Toi aró Mog bagir torfóttun din bodin ulda ulda ar dase zútha misá zútha elzam ókkol laga de ARSAr mujahidin ókkolor uore, hoçé bóle bura maiyafuaindóre dase hórafi ham goijjé, ar dase hoçé murung ókkolóre dase hórafi ham goijjé héndilla, ar dase awam pablik maijjé héndilla dase kessú misá zútha elzam ókkol din bodin laga de asé. Te alhamdulillah, añárar koumor bútore zedún party asé, híine honó hálotor mazé oinno dórmor falon goré de híinore ar dase awam pablikore honó hálotor mazé hámela no sala, incállah no salaibo. Toi aró dase Bangladecor refugee kemor mazé ziín niki hókkani ulamaye keram ókkol asé, ar mastor daktor ókkol asé, beca beci mehénnot mujaheda gorér, ítara dase Rohingya koumor hókolla buliyare, Rohingya koumor azadilla buliyare din bodin dase mehénnot goré de dahá zar, alhamdulillah. Toi dase hítara zodi Allaré saiyóre zodi Rohingya koumolla zodi ham gorédde óile, oboicói añárattún tarare support gorá foribó, añárattún taralla Allar hañsé dua gorá foribó. Kiyólla ze Rohingya koumolla sóiyi sóiyi gorí Allaré razi goríbolla buliyare ham gorér, híba añár bái, híba dase añár fuañijja héndilla, fottek zonor, onoraró héndilla, añálla zendilla, onoraró héndilla. Mozlum Rohingya koumolla buliyare ze bái endine sóiyi sóiyi gorí eklasor sáñte Allaré razi goríbolla ham gorér, hé bái endinolla añára sob somoi Allar hañsé dua gorí, ar dase híinore fottí hamor mazé añára sáñt dibolla cesta gorí. Zendilla niki ehón Arkanor zobinor mazé ARSAr mujahidin óile Rohingyar uggwá gura masum loti, bura loti, bekkúnore dase support goré, tarattún dilottú dua nile ARSAlla buliyare. Te héndilla onorá zodi sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor dilot guli faijjé de óile, musolmanor dilot guli faijjé de óile, oboicói añára hóttaran manúic bekkúnottú dua gorá foribó, incállah bekkúne dua goríyum. Te hás gorí Bangladecor refugee kemor mazé beca beci dawot ókkol der, beca beci Rohingya koumor nojuwan ókkol dase jihad goríbolla prostut ór, jihad goríbolla dase toiyari lodde dahá zar, alhamdulillah. Te Allah pake yá ki Rohingya koumor ulamaye keram ókkolore, mastor ókkolore dase ettefak óiyore Rohingya koumolla ham goríbolla toufik diyé. Sámettún onorá héndilla ham gorí zaiba buli añára aca gorí. Zendilla niki Rohingya koumolla buliyare bout lidar ókkol doli beçaite decor mazé mati mati are koborstanot foijjonto giyói. Yahá tok ke Rohingya koume tarare foijjonto aij foijjonto sóiyi buli no hoó. Kiyólla Rohingya koumolla sóiyi sóiyi ham no goré de híyan Allah óile óit fare, Allah becók zane híyan. Toi dase hás gorí onoráre añára Rohingya koumor torfóttin, añára Rohingya koumor fokkóttin Allar hañsé dua gorí, onorá Rohingya koumor azadilla buliyare, Rohingya koumor hókolla buliyare ham goríba buli añára aca gorí. Toi aró ziyán Segeri Muni asé, Segeri Muni mazé dase military loiyare dase ar Mog bagi ókkol loiyare beca beci maramari lorai óiye de dahá zar. Din bodin tará lorai gorór mazé asé military ókkole, Mog bagi ókkole gorát asé, dhoilla dhoilla party ókkol miliyare Mog bagir fúañti sáñt diyare military loiyare lorai gorór deriya. Toi hás gorí dase híbar torfóttun, military torfóttun dase jetor hámla ókkol, helicopteror hámla ókkol goríyare beca beci Mog bagi ókkolore maijjé. Ar dase Mog bagi ókkolor hoggwá party miliyare dase military or hámla salaiye, ódode military yó moijjé buli hoiyére lekédde dahá zar. Din bodin aró military torfóttun hoódde hondilla hondilla ziín dase Arkanor bútore, Bormar bútore dhoilla dhoilla bagi party ziín asé, military torfóttun yar age town ókkol kobza goijjíl de asé, hín zotodin foijjonto loi no fare, hétodin foijjonto Bormar bútore, Arkanor zominor bútore lorai solibo, hén hoiyére military councilor media ókkole zana de dahá zar. Aró ziín Mog bagir media ókkol asé, hítarar torfóttuno ziín military ókkol asé, hítarar loiyare mukabela gorí zaibo, lorai gorí zaibo, hén hoiyére din bodin hoiyére aiyé de dahá zar. Hás gorí dase din bodin, fottí ekkán dinor mazé, fottí ekkán thaimor mazé military loiyare Mog bagi loiyare din bodin lorai sole, tará tará hálak ói zagói, tará tará dóngco ói zagói, hín loiyare añárattún matá gamabar, tension goríbar honó rasta nái. Kiyólla añárar ducmon dase military, ar dase Mog bagi ziín asé hín. Kiyólla hén óile hítara dase añárar koumore, añárar zatire dase dórmor forok goríyare zulum goijjé de, híyanolla buliyare tará añárar ducmon de. Noóile fottí uggwá koum zodi milamici gorí zodi azadir sáñte tái faitto, honó hálotor mazé añárar ducmon no óito. Buijjó niya? Toi hétolla dase Rohingya zatir hókolla buliyare, cúde Arkanor zobinoré azad goríbolla buliyare ziíne kucíc gorédde asé, ze honó partyr sóiyi sóiyi gorí Allaré razi goríbolla zodi Arkanor zobinor mazé ARSA zendilla gorí gorí héndilla zodi jihad gorédde óile, oboicco híba añár bái, híba onor bái. Toi hás gorí hétolla hoóidde, onorá ettefak óibar thaim asé, ettefak ói zagói. Onorá zodi din bodin zodi ektelaf loiyare fori tákodde óile, añára Rohingya koum din bodin dase dóngco ói zaiboi de, din bodin dase hálakiyotor mazé zaiboi de, honó hálotor mazé añárar azadire no faiyum, añárar hókore dase añára no faiyum. Toi hás gorí thaim táite, cómoi táite añára ettefak óibolla kucíc gorí, Allah pake añárare, onoráre fottí zonore ettefak óiyare Arkanor zobinolla, Rohingya zatir hókolla buliyare kucíc gorí faribólla Allaye toufik nosib gorouk. Aró din bodin Rohingya koumor nojuwan ókkol ar maiyafuain ókkol beca beci beporda ói zargói, ar dhoilla bodhoilla decor mazé aibólla buliyare nam ókkol, zikir ókkol, dilor mazé kolfona ókkol raikké de héndilla kessú manúic asé. Añára ze decor mazé así, añára ze duror mazé así, añára yó alhamdulillah Allaye gat aram raikké, soli firi háibar cukuriya. Beca beci insaniyot bafe, beca beci perecanir mazé así. Fottí ekkán sis loiyare, fottí ekkán ham loiyare. Toi hás gorí dase Allaye tobiyo hefazotor sáñte raikké de hénolla Allar hañsé cukuriya. Kintu ze bái endin aibólla soódde asó, Onoráre añí eggúa musolman hásiyote ar dhoilla bedhoilla social media mazé ze báiyain ham goré, hóbor hoóde asé, hé báiyain onoráre mana goré, hé báiyainor hotágin fúniyaré onorá amol goríba buli añí acá gorí. Faro dé óile dhoilla bedhoilla decór mazé ziín aibólla soódde asó, Allar waste no aibá buli acá gorí. Hás gorí Arkanor zobinottún ze manúic ín de asé Bangladecór zobinor mazé híjrot goijjé de asé, híine de asé Arkanor zobin hoddúr dami de, yían de asé yá buzí farer, hárai marai baade. Arekká gorí duré zaile one arekká gorí buzí faribá hoddúr kimoti de tuáñr dec, tuáñr woton. Te dinottú dine de asé añára Rohingya koum dháke asé de Bangladecór gine, aijjó buzí no faredde, mani eén hoódde gañçar duar ker guriyé na, héndilla hoódde. Toi hé, yá ekkán hotá héndilla ekkán asé, ziín niki ehón dháke asé de, maa baforé dháke asé de, híine de asé kodor no gorér, kessúi kodor gorédde asé, alhamdulillah, toi kessúi kodor no gorédde asé. Toi de asé zendilla kodor no goríbo de manúic óibo goi, duré aile maa bafor monot uçé, maa bafor de asé héyal uçé, manúic íba maa baf hodin ki jinis, maa baf hodin hoddúr dami jinis de híyan duré aile buzí fare. Toi yá yó Arkanor zobinottún añára Bangladecór mazé ziín así, Arkanor Rohingya koum, híine de asé aij foijjonto buzí no fare de Arkan ki jinis de híyan. Incállah onorá yó ek din de asé duré dé óile Arkanor zobinottún ekká gorí bicí duré ói zargói de óile onorá yó Arkanor jinis, Arkanor zobin ki sis de híyan, Arkanor zobin hodiyán, nizor woton hodiyán, hondilla de asé hók de híyan Rohingyalla buli ar hondilla de asé adoror jinis de híyan onorá duré zaile buzí faribá, onorá duré zaile buzí faribá. Toi hás gorí de asé Arkanor mazé añárar fuañijja aijja ókkole, añárar dhoóñr báiyain de, añárar Rohingya zati báiyain de de asé beca beci mehénnot mujaheda gorér Rohingya koumor hókore de asé abbar wafes loibálla buli aré, Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor fuaindóre Islami cíkka dibálla buli aré. Toi aró Bangladecór zobinor mazé ze bái boin asó, ze juwan báiyain asó, Allar waste Arkanor zobinot zaiyaré jihad goríba buli añára acá gorí. Allah pake añáre yó, onoráre yó Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koumor azadilla buli aré, Arkanor mazé mosjid madrasa furai di felailde, masum ókkolore furai di felailde, Rohingya koumor nojuwan maa boinaindóre rep goijjé híinor bodola loi faribálla Allah toufik ata formok. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.